sautala ia tamai le nei afiafi. Au pese ai le team. Tua ia fai sautala ia tamas. Lana taita inga i le asorona tolu o le osfa inga. Pese atua i le team. Ai tuula loto i le alifa i stala. Ia maile nei aso. Hallelujah, hallelujah, tatu sabale foi mole iunga. Malwe ngal fanau. Tola ulau foi famarianga le atua. Ile ola o oina. Tai foi mo vai atu o na le atua to ina male fatonu. Satato mafutai male nganga tu mole fia mole oli. Give you the glory, we give you honor, we give you praise, O Lord. God of gods and Lord of lords, God Almighty. Ready to sing to God of everything, God of the universe. You are worthy to be praised. Father, we thank you for your leading hand. And everything you have done for your church, for your people. Hallelujah. This whole day. Mata wo mai nei vai nga o le mato sauninga lo mato toma mato faaftai ma lo wanga lei. Mato fa ma vai to foi ma to ina o New Zealand. O fatonu. Ole Global Kingdom. Taimo ne ia no mata o fie na afe mai ai se fa manuia fo ile kalesi e te laulau mai me o le la mai mato i lumo e i tamai wa e fa uina. Hallelujah le ulu la e kalesia ia o fa manuia ya se o kwa mato fa na do mato fa be fa tai malolo wanga le talo nei asolo na tolu ole Sabaringa Alofa now mole osfainga. Talo famanuia mai la o fio i le mene. O se asia i matou famanuia ia te ses fo eluma o penga te faila. Ta featu ta feane ta feifo o famanuia. I umea uma i lowi inga. Tama le alo male anganga sa. Sili. E sili lava o famanuia le team le nei afi. praise the Lord. Famanuia lo ainga o matou pese mavala awi lo vi inga. Glory. Anga le fo i o matou tua oi whaalongolongo i lea taimi ma lea taimi. O ai so se tasi le ali ie whaena matou mafuta le ali ie mo matou iai whaatasi i lo vi inga le nei afi. Famanuia o penga ta whailangi ono le taulanga afi. E pei ona iai le nei afi. Whaerewi inga ia te oe. Pea mātou whaalonga i lau whina ngalo ma le sāwale moli o le nei afi. Hallelujah. Mātou wala au whaile am whaamanu ianga lau whaau unga i lunga leulo lau au na o le aala mai iai le sāwale o le nei tu aso. Mātou te talo lea i le nei tu aso. Iai le anga le lei o lau fio iai le pa i lau fio fo i le vi inga o na o Yesu. Everybody says Amen. Mene be God is good. All the time. All the time. God is good. Tamaritato peselena alulete fatalofa selima. Praise God. Hallelujah. Tu ulono fua. Samali fatalofa.
alofa se lima yo tof tafa. Fai o esa o loto. Fai ai o esa o loto. Ia tato walala mai la nawa tato walala mai. Sa oa e tele o sa o loto. Vi ia le li. Praise God. Ia la atau mo fai atu le fai ngal fai la unga. Fa sa o loto e wa e nofo ilalo tele e fete nofo. Hallelujah. No fate fata alofa se lima. Ale te mafo for pesele ta umai to siva ba to tele o sa o loto. Ia fa aftai. Praise God. Vi ia le li. Fa aftai fata alofa le nei tu aso tato wainga. Ia malo le fo lau malo ngalui. Ia fa aftai fo il fa mo me uma fa to fo. Ia vi ia le li. Praise God. Hallelujah. Ai anga ia tu tato fata alofa ilunga upenga te failangi fa aftai le kalesia. Hallelujah. Momoli mai ia fa manuianga me ia le na fia vava ia le anga le o le atua. Hallelujah. Tu so le anga le fa soa o le kalesia. Hallelujah. Ia mo le tautenga foi ma le maluta au pe maluta au malu au auli. Ia tautenga le auli. Alu atoa ia vi ia le atua fia au na le atua foi o ese mal fale. Ia vi ia le atua mo moli mai le loto faftai. Abre pati vi ia le atua. Hallelujah. Longo mai nei au na le atua I tono potu la potu fang. Pe to mai ta vale fo ile o le kalesia ina itina ia vi ia le li itia kono o fai fi au o to umala. Elo moli mai la to loto fia mai nga faftai vi ia le li. Praise God. Ia famaltala to ina ia es fo ila na ia tilo ma na baba ai ia vi le atua tato faftai ile atua malo ngalu malo au ia le wa ia nei vai ngalo no la sono no tu ia wa etal tonu fa maru yanga amata mai le po le aso o le aso fua tato wa ai miracle hallelujah. La unga le upo le atua pogi sa e lo ua le atua le upo le atua nana uma mai matangata il po alna na la unga il fai au vi ia le atua oka fa manu yanga le po ina wo o mai tangata le pona fa e o mai lo ai mo la wo li enta fiel mo li hallelujah ta fiel power awone I mu ai falta to lot o mai ia ai mu lo power vi ia le atua praise God o tato o for pona po fo I maloto fia fai au mai fo tato mafuta nei tai au ia pia o tangata fo ai no mai va ai ngo apra amo watu tu al malai va lele to a feilo ai ia moli ma to ia tili fai mai moli man faftai hallelujah ale to ia ina male fa aton o to ina ni sila male fa atonu le global kingdom avel pate vi ia le atua yo tato uso au na ia fa manu ia le atua no fola malo fia malo tonu hallelujah la semesa fatino wow praise God ia ofo ia ma wala to ia olia fia yo lale ai tele le me ai tua yo praise pe ate ua umane le tato ninga ate ua fia le vai mai sau me ai praise God ia pule a oevi ia le atua amen le leile atua faingala al tangata len fair kokoesi usole se lima le leio le fai kokoesi o yo so ai lungar ta ba pat lau bana awani ai se kokoesi ale usa pe ya wala se kokoesi God is good all the time. All the time. God is good. Ia fatalo fo upenga te failangi, jalo fo upenga te failangi. Ai so se taso falongo. Ia vi ia le tato fail nei ia no tato mafuta il taulanga afiafi. Praise God. O tato ile o so fainga, ta ua le kalesia o lato wo so fainga. Hallelujah nga ile lua afe lua sfurono. Mana ia fo ie te mata ai tato wa ba ai fatase. Wan fita auri an fainta o ilo o felava sai solo. Hallelujah. Ia ole taimil nei tato te tutu ai baba ya tu ile atua. Hallelujah se fainga tato te osofa. Ia ia ta lepe ai ile mana ole upu ale atua. Male suafo Yesu Kristo. God is good. All the time. All the time.
God is good. Ia fata alofa tuisio tato to Hallelujah. ma. Ia Bishop Elia Tawai. Praise the Lord. Hallelujah. Ia o. Ia I tono America Samoa. Moli pe alofa anga molo waso soifua tama. Avatu alofa anga o tato e kalesia. Hallelujah. I leolofo o le lofa Tunoa. I vai telefo. Manuia le as whanau. Manuia le waso soifua. Fia maori ole mawara saoro tonga. Ona o Yesu. Amen. Na sa une falongo le po le atua. Ia ilanga leo le atua, ia ilpa, ia le atua mo oe. Hallelujah, fai fatasi le tato fim. Fai fatasi ia. Ia ba ai ale atua ie fa mauni. Amen. Mafu anga nena mailo na winga ye nai misanga ye nai besinga I tono ainga I tono whanau. I tono le kalesia o long maruenga. Le wa mai el fim. Tato wa ai tasi le mea o o. Hallelujah. Fa fita auli mai le tele o mea o besinga le tautu le yo fo I tono le malo. Yo I tono o farwhainga ruenga. A department es el malo. Ai le ngata leo company ma business anga leile atua I lau whalongo le tatou whaila unga nei a whiawhi la tatou lai whatasi mai. Hallelujah, o le sunga ia pestata malalangi I ia leile whaevangelia I anga leile atua. Lo!
Mātou whaaftai tamai le fiafi. Fo yatu oil bi i. Mai ataulanga o le whaanetanga nau mai malo nuu. Nanga I mai malo a inga I nei tu aso. Mamori tu atu I lau fio. Aua mātou tāpena e whaalongolongo o le Alofa. Se vaenga o lau manavanga pa ia I tutono o le mātou a inga nei. Ala ngata fo I leo lungo penga te whailangi. Maso se tawhai o ato ilo mātou leo. Mātou tāpena e whaalongolongo I lau whaasoa mai ni e fiafi. Ia ngalue ino mātou loto. Ia walnei whaamoe moe. O le osu whainga e whaasanga atu. Ia I le fōtua I mai o le lua afe lua sifuru ma leo. Ina ia mātou iai pia whaatasi ma lau fio I le neisa o le tonga ma le nei olinga. Ala ngata I leo nei mawhanwhananga ma le manuia o lau fio. Whaasavani ai lo a inga. Ia ma le au kerisiano uma I so sta whalkelope. Ia whaulau au auna. Tumwa I lo ulu se pa ia le lo fio. Upae le se malosi. Lo whangia fo I whaafonga lo nu. Whaula lato whaafonga ma lato whalongolongo. Ia fo I le vi inga ia te oe ala langa le whanau le atua. Amene, amene. Ia le li. Alofa se lima yo au tafa. Whai ai ia wa waiedi fide mua le li lo loto ni e fiafi. Ia le li. Sau ata na ia le li. Hallelujah sau patipati. Anga le wala ngona leo le pati. Hallelujah, hallelujah. Paitaitele team. Ia mai sau patipati mo ala I ula malatu team le wanga ia tuilalo. Ia le tua. Alofa I au na le tua. Ia apia foi faltua. Alofa foi suitaita. Ia maiava mal faltua ia pou. Ia lavaloa le kalisia. Tamama tina matua le au mautofi. Ia se ia o lava I se tinao. Se tamaa se uso stua fine. Ia se ia o ai se whanaua au pitoititi. Alofa foi lo penga te whailangi. Ia wai esel Alofa fiu. Esel Alofa atu. Ia masanino ova ai lunga lo penga te whailangi. Ia e sawa ia mea na pe to alua tangata lai matamata. Pe to atolu tangata lai matamata. To fia tangata lai matamata li ruma. Ia na ia e sawa ia lunga. Ia pe to atolu pe to fia. Whawhelo ia tu le swafa man malo Yesu Keriso il ni e fiafi. Ia mamao le tu langi na te iai. Ia leo tatou whelo I fia. Hallelujah, hallelujah. Maufa leanga leo le li. Ele le titin tala neva yaso. Amene. Tala nava yaso. Taule langona amene. Amene. Ya ia le li. Ya te lofo e babe ale upu ale tua waifu ale. Amene. Hallelujah. Ya vi ia le tua. Esele matangofio le li. Ya utato to efelo ifia. Sa tal peselia. Ya wal peselio fe awal va yaso nei. Amene. Amene. E a fifi mai file muo le atua I pupuanga. Amene. Fe vai inga ngale lua upo e fia tal no alfa ila unga le fia fil nei. Amene tal no atune le mtautia le atua. Vai vatasi upo fe vai inga. Fe vai inga. Fa maoni. Ya viele li na lua upo. Amene. Ya ke lo fe basic words sana le fe awale atua. Manino le fa tautonga ole afo ia ole context o tatou fe au mai pole asunga fua. Amene. Ia ile mea atoa sa atula I mai tonu ekalesia e koronito. Amene. Amene. Ia na afu ayo na si I mai e paulo le vaenga lea. Ia po ayo whaafonga mai lunga o penga tswailang. Ia whai whain tuu ia le camera I all tatou fe au. Mo mua koronito mta po sumatasi sumaliva. Awa e ao ina tupu o fe vai inga ia te outou. Ina ia whaalia o wa whaamaoni o ia te outou. Amene. Ia pai tangata nei o tafa o whaamaoni. Pai o oyo tangata whaamaoni pe atu lai mai vai inga. O le upu vai inga ia na wailoa vai. Alfe awale atua ile asonga fua. Tutu ile loto etasi. Can you say amen? Can you say amen? Ai fai mai Paulo e ao ona tutupu fe vai inga le na pai mail tamai le fia fil nei. Get ready o tau sanga fou e ia ile vaenga na o so fa ia tatou. Amene. Amene popo tau awol tangata o los fa inga le al popo ai tau sanga fou e o so mai ngei fe vai inga.
Tango lo to alua fa yai pole alta ma fana le yai e vai ata ua. Vai yai e fe vai a I nei ta ua I le tausanga fo. Amen. Amen. Walu fe awale tua wo man tua tala tangata le o ai fo ya tau malo si lon to lua. Me yol mele ma misana o ua fa to ese. Wa ua mua fa to ese. Ol fe au na le tua. Amen le tau sauni o sfa. Amen. Awa ke popole lo fuli fa ko ese pe fa fia ngai fa ko ese se ia fa alia oe wo fa maoni ave sa potipate vieleli amen fai tangata na yo ta formele o fa maoni ma hal tangata io awa pe ye marka ma lo pe fa ko ese finge amen ai pe ma fol finge ia pe va ia ko kilo mai kan pe fa ko eser ke maloa amene anga usa wele upulo na lua fa ali aile tangata fa maoni. Well, can you say praise the Lord? Say amen. E lua upu amene fe vai ai amene tu se kaltiam ta upu lima se fai tau mai na tu sina haleluya mo sina me u moleta usanga pe ata soifua le lo fole ali amene. Kalau tiam ta upo lima fai taula ia fai upo suma le iva. Amene. Ya sei saunga. Oi loa tino foi ngaluenga le tino o mea fa pe nei o le fai taanga o le ami o le anga o le mata itu alua oi o le ifo I tupua o le fai tonga fiti fa taula itu o le feita ngai o le femisai o le losi vale femisa alua oi o le losi vale o le lotoa o le fina o vale o le fevai inga o maasenga amene fai tangata nei o tafa o le fevai ia o ngaluenga tino fai ia no foi tono le fale nei ai e ke fia le fevai o le tino le o sianganga amen fai ia mo mia le o la fale nganga. Amene mai Paulo ya Roma. Amene. Ia tatou savali lea. Savali fatou tua tatou. Amene. Ai fai mai Paulo ya Galatia. Amene. A fai wo tatou wola ile nganga. Ia tatou savali foi la le nganga. Can you say amen? Say praise the Lord. Tasile me u le tau sanga. Tau o le tau sanga. Fe vai ai ele o se mea le nganga. Lau fai mai Paulo Galatia. Moi loa tino ngaluenga ale tino. Le wala ula mai ke le ola kula mata itu ia paro vaenga umana ma foi fe vai amene mawalor kema lolong ko lua walu le sik maloa ya omulua amene vaenga ia tino ngalwenga ia tino almele ngofia pa ya ku ia ol fe vai ia ta o tia te oi ele o singalwenga le lei ola fo amene ele mana umia le atu al tino. Can you say amen? Tangata e lotu, tangata e to anga I ngaluenga le atua, e sau le aso, ave le inga I le atua, e mo o mia le ola I le wha le anganga. E le mga o mia le whevaiva inga. Amene. E sa o lantalia e Paulo, a le wau tau noa te oe, au ke fia whevaiva ea ilo a inga, ave sa patipate e via le li. Ki nganga I lo le me whevaiva ea I ilo a inga, ai whaia. Amene ke le ia o le vao te to lua ta maloa malfine e ia mafua anga e mafua yo fe vai ai la ke lo le me kaunga fai ai fai ale me fe vai ai amene kala ngoa foi la unga ia le fa pe ai ako ai per foi la unga fe kai me alu alu ka vale ko ki le ko le vale ia mak amene ake lo el manga ia pe ka ko wola ile nganga awal lele o so al mele isme pole amene popole ta o tangata ne yo o tafa vai awal fe vai ai ngaluenga na tino ola ile nganga amene ola ile nganga ke la ngonga mele kaunkupu awala te pole o lo tau tala ya te o le chono le fale. Can you say amen? Kele pole tangata la fai tau mai tau malaunga pol fa malosi para ole nga I alfe awale tua ia fa malulu tu fo ile penga tfa ilangi
Amen. Ya fa yo le tau te yai fa tasi fa tu tuanga tasi. Ya ka ke yai le vi le li. Ai fa pe ese tau tonunga. Yo le anga ya le upo le mele le utu pune lunga lo penga tsfailang. Ne ya le fia fila usawa wa ku ngoka ukala mai le sia li na le kale sia metisi. Can you say amen? Say praise the Lord. Kala ngoa o la fuma mo nga ba ko le tu tal no ya. Amen. Amen. Avisa pa pa vi le li. Invasion for 2026. Amen. It's all about Alofa Alofa Tunoa. Amen. Amen. Ole fe aule mo lo wanganga tamama le taini Alofa Tunoa Alofa. Ole fe aule mo le nganga le tamama le tinama itato umo chono le malmalu le nei. Hallelujah. Hallelujah. Afai applicable ili tangata life alongo mai matalia ilo na loto vi ia le ali avisa pati vi ia le ali. Ai afai le fetawi malona tali tonunga. Au kau ke poli. Amen. O le fe aule ia mo o le tamama le tini talavou. O le tamama le tinama i tātou o tono le potopotonga i le fiafil nei. Amen. E le mana o mia ni mea fe vai vai a i tono le ngalwe ngale li. Ma ngai a sesi vai nga ngau o i le fe awa pasta tata ai le aso fo i le a. Atu ua le lotu. Atu ua le lotu. Wa masangi a ngai fale kua ia mako. E tu ua mo kia kule fokoso lo le ili sa oifiu. Wa tango le ngutu. Tango le kamalo le nguku wa kau solo mo ka malo kau kala. Can you say amen? Ko sol ma ko idi nga me ma ko e amen. Amen. Say amen. A ma ko kala la fa yo le mo ke kala ngo le ma ofa ile tua. Wa fo e fanga palasi le ile yos. Ya ai fa ila fu le ile matiu. Ya wa uya na tolu at na tamaitila tausi ya yeleli amen. Ya kuwa e fo ila ile wa ele ko lo isainga ma ya va ya le wa fa so solo amen. Pe le mo te to e le mata utia o le atua. Kau singa ngai ka mai ki mangai fa finge ile va yaso akwa. Ave sa bot pate vi yeleli. Va can you say amen? Va can you say praise the Lord? Mai fea. E mai atama. Amen. Tatala noa fa le nganga. Le aya ma se mea ya lenga stir ai fole loko le ska ngaka e fa mausali ele melen fa melte ne le matau a singa mea lenga kupu me kongo le kalesia fa tanga tane o ta fol matau a kinga e lo anga kele fa se mea a lo loko le makaukia ia amen amen o lau kala ngoa o le makwa makaukia o lau kala ngoa. Can you say amen? E fa tupu ai fua le vesinga e fa tupu ai fua le misa fa tupu ai fua le fe vai vai ai lua fe lua suma le ono mana ole atua seki ale mea fa le nganga mai le mea vai tangata ne o tafa fa le nganga mai le mea ave sa popo e vi ele li a fia ele li talo mai lo lima. Can you say amen? Say praise the Lord. Le mana ombieng fi vai vai inga ko le kalesia olo fo yo fa sanga o le mena avatu ta mai fa sanga ia amen. A fa yo lo fa vol ka fu ka fa le ya fu amale oke o ko fa fi a amen. A fa yo lo fa vol ka piango le fa ili fa le ya mena fa awane ia se fe vai vai inga e foi me tupu. Say praise the Lord. Le so la ko mo le va enga e ta o tia o to le fe vai vai inga amen. Fe vai vai inga le o fe ese inga vai vai tasi le fe ese inga pe o fe ese ai pa tai inga o ma o ma faith ma o le uso a o ma ka wa imisa o ma mai ma pisa ma kai ko lua wa o ka wa imisa ma lo ko lua ma ko lua faith ma o la ia le fa o le fa sanga ma ya o ia o le fia tal no ya faith a kala ngole a inga pe o ke le fia fa sanga ya faith e u ia lo tua amen amen. Ele o tala no al mele ele ainga e pisa ma yal kaya o le po a fa penalo ainga ke le ola fa le nganga. Can you say amen? Say praise the Lord. Ele ai se ainga fa pena tono le o fo ele mana o mia se ainga fa pena ka u le kaya o le po wale a nga a ko le upu le tua ma sa fa il ko fa fi au lumo lang telefon ko a mo mai lumo le telefon il ka avenga le upu le tua ave sa pate pate vi ele li. Well, can you say praise the Lord? Ele o kalangoa le mea nga le o kakoko o le kalesia o le o mai ile le o te atul va henga nga ki fa ngo se me papa usa kako yai amen. Ba le ko e ola kako ainga ele ko e kau engi malanga fa nga le malu malanga fa nga ka ya ka po amen. Ele ko e kau ai misa fiu mahana ka ya ka le po pe yo aso ia
pisang e fiu man ai pi le ang ko ingo fiu wai fa pa afang pia alo ke le kiki ke lo fa la shokinga wai mo tena no fo le aso atoa ai alu a fiu pidiaki wai fa longo mai mol tangata e ola litino e kinganga ba ai ko le me fe vai ai mal ko alua ai faia Apol kinganga ilo ka ngalu le fale ba iPhone drive ba ko inga pakali ya kwal kengi fomba ile masangi manga ba ke mi dia mo lo sulli makala piki ku ya ave vekel fo wa fa pe ngame yo driver pakali umal pace ya pe lao I de teacher ya so yo katas ya kengi nga olive le nga uka I te wila kengi la ngai piki alu la olive ol fal mai lu sulli makala ke fiu fakal pelan me wole ese ka vale fakal ngo olive wa mo lo lusul lima lo fat fa pe ngame apol via leli am sa pat via leli e kinga ilol me kupu el fe vai inga ala fai amene le no fai atu ele te tala no ta ul papa ulea kaul kayao kaul uli kaul fiafi afa pe nalo inga I'm sorry ele o fa le nganga o me na fai Amene ele ola o ila le nganga amene ele o savali o ila le nganga ona e te ola ilitino. Can you say praise the Lord? Ave se pati evi ele Talvou ele fe vai inga talvou ele me fe vai inga ele ko kali mas talvou ele le sa amen ele se kala e se lo kia au ko ole fa tonunga le fa ile fa atu wa mai lo va mai papa le ki fa solo ki fa ngoka ile loto amene la kwa fa mai le si fa au mai ya malo ma ngai ma fkanga vi ile li o va ya malo vi ile tu fa mai fa pe ile mo was ka ma fkanga ngai ka mai ki ma ke le ilo fa ka ko sai tu fa mai sa o talvo ese le yo o talvo fiu no fo le lalo no for le lalo I and wish sa ala na me ai ala no for le lalo fa na me ai amene say amen e ke lo ya me ala fa ye pa ia e ke lo ya me ala fa ye fa le nganga e ke ola le olanga e fa ola ina. Can you say praise the Lord? Le ai se kumo nguku ma ro e manga ka ko sivo e aku Mati akio o mena sa fa ye yosa yaso ya assembly of God ke mi ele va ai ken ele wala ke mi ele va ai ya fiu le malo lo pe afai so au kalavo amene e se le fa ya tu selu ya auto alo te tala no atu ile olanga na le mana o mi so fa ye luongo ave spat salvo ole olanga na le mana o mia e fasi ai lua fe lua ono manga mele sa maia amen ali o ngafi ma wale result vai me ya le mana ya vi ali nga ole usul pese fo ile lua e mai nei ua malielo uloto kelo ka ko fa le nganga pa wangal me ka ko malielo uloto me wifi alu maloto fa maula moi malu saunga fa marienga lo kolia 8 wa saingi solo ofu pe o mea kamole all blacks fo ile saingi solo fa pe la fa kepa la lea o ngalea le valu lea ila ka alo ya lu manga i masalapu la ame tulunga le ya ala ki kilo ye maka fa ya o ngale fa ko ngam tulunga o kai malanga umai lunga le valu malanga ko ai malia 5 malanga ko ai malia 6 e ko ya o ngal ka usanga fo male ofu lea o kus yo ai vai ko ya halu oi fa pe malanga elo malumanga ai maka umarea o ngabu fasinga vai ngakele fa ka usong ofua onga wo ya vai ko nga sa ko inga ele wa ule fefe ko apula ako ya hana ave sabat sevi ele well can you say amen say praise the Lord yo ya ole olanga na umye so fa i lu afe lu so male ono dan me lo ume ka mai kiki foi ke lo fe vai i malo ko inga malo lo miti o fa ya amene ole upuna tas ya vai inga separation o separate wa vai ya wo
Ba ese mai wale a fo ia. Wale mana o mia loto e tasilang kalongoi pasta mai yava. Amene. Ba kupul melang kupu ya lotan po fai mai sunga le au. Ya saulo la o ya. Ba ai ngahola fa kasi mai ya. Se aku me ya auto. Mana fe awana po. Me ole ola fa tasi. Awo ese ona o fe vai vai ai. Ngama ko ola e ko ngol fale dia. Ke fa pe o ko ai file mu ai pe. Kangi lu mga ya ola fo ya kasi nga fe vai vai inga. Amene. Akamai amene. Yo. Ya la bea ya polima ya faith. Ya kasi nga fe vai vai inga. Ya. Ele wa ula wa o kile kala kama ku wa kwa olo angu ku se ima kwa o me o ya. Amen. Ya pe hika makelika. Papenga. Halu maftanga mana yo tu afafine. O vai ku nga. Ya fia. Amen. O vai aku. O mai sa ili le manuia mai le tuan me ka ko fa le nga inga le upu fo ile le fai mai. Ya e ka kawanga ngofar ka nga kai wa mamakua. Can you say amen? Yo le awe fe wa yo le kau fa ngal benga le tu le ngau mai kau kuar ko inga le malo makuel vala awina. Say praise the Lord. Na ulo mai le tu le kai mire ka ape ma ko. Amen. Ngofo ai pe i. Le wo ko yo ko le upulo fe vai inga. Amen. Ongo sa ye pe kelo. Alo ya mama ilo fa tau fa wala yu tawanga le mai tama. Wa fa tanga tama mai melen fa tanga tama ana le tu mo fa luan ni. Ile fa tanga tama mo se me move ya. Amen. Amen. Pule mai tama ya on mela langa mai leli. Mame au sau. Halwal fo ya wo ke ngia e fiu ya fo ma. Fa ma. Kama aya star rent ilungole yo kangi mal fo ma. Kama ska fale rent ilungole wa aya. Yo ke aya ku ngoso fa mai ke wa ngoso ai lungole. Woso ai lungole ma ke ki online. Wosu e eu fale rent. Say praise the Lord. Say amen. O wala au mai lo ya fiu. Fa yakul mai ka ingai ave la longa post ngau ke ba aya ko ai lungol market. Amen. Mo mai me tal fe vai inga. Ke wa ngofo fa pe. Wo fa makala mai fe vai inga ai ngol fa fi au. E fe vai inga for ko inga. Amen. Awal lau makua. Esa oi pidi ai la fa ko puke oso mako. Ave sa pati vi ele li. Well, can you say praise the Lord? O vai atu le ile. O le utala no al fe vai inga fe ese inga. Au nga fo imo o tama mal tene na te no fo ila le tau tua lo tama malo tina. Ala ya le anga le o fasala be ya oi. Fe mai e ala nga o ke so o lo kinga lo le fa so ko lo mal wo lo ai nga lo ko lo e lo america ngi fo la ku ken market ele ise nga luenga ele ise mea fe la ke lo ngofo ila lo plaza o ko mau mal me ko pul me fe vai inga mal va ver ki apolo. Say amen. Say praise the Lord. O fa ko lo mai lo fa kala mo ya vela okay lo peace for ma ke ngia for ma o sa ia ila lo ma ku fa longo falongo ile atua awe ke move ese sau al kai me ole atua ke me ia amen la kala ya oko pe luar ko lu vayaso ai me wolfo mai a o makwa uska ya e a ngafe vai inga amen se sa ili le atua fa maoni se sa ili mai le atua fa maoni ave se pat vi ele li vai makaukia ya o ngoi ko fa longo len me mai le atua lo ke longa mai lo loto kau ke o ongo ai la lo fa ngal benga le atua sau ata mai e mai ke miol kanga amen yo fe lang fa le rent fa tal fa lua amen fa kali le atua awal fa ya loko awal fa ya mal loto tinga amen pe luar ko lo ya so ke mai aka le atua o ka ya mangkolan maf kanga kalau afkangi si mai ke fiu fanga amen. Ya leli kang ya me fo yan maf kang kakalo share ya ale sa fiwa kuli fa ya lua ya atu ya akasyo ko lua alan atasyo to ka fa pu au share tenia ta fa pu au share o fia moya ale fa ya au share ke va ya ko ole ke share ko isi me share mai lungal Facebook amen haleluya ya bi ya leli
Mole moku. Amene. Ole moku maloi mata. Ngale oli le ali. Ave sau pati vi ia le tua. Ya. Ke loa foi siulu kula yo ko ki wale vang fia ho malong ko luai kua ai. Amene. Ngofu ai penga. Amene. Ono sa ia nga. Ka ua kui kangaka. Olo o yai le atua no fo fantasi. Amene. Ia o lava kia me kupu kongol ka kongo fakasi ongol ka kua inga le atua malon finangalo. Amene. O foi la kai mo tama. Ia le watu. Fai fol fanua tene le titi le oruse. Amen. Masion tolva ya on sa ia nga ngofo nga ai fiu mana. Amene. Ele keke mai fiu akamo e mai yong. Pe keke fiu akamo e mai ya singa. Le se mela au kilo ai fo singa ia le box of fiu. Ba ai o kol fanga o fiu. Can you say amen? Say praise the Lord. Ave sau tau lang pat vi ia le li. Ya. Na o tele na ba ngol fa ba inga tatu ba taimi. Oi lalo fa maoni. Tala no le upole tua ai ma fau o tangata le sauni o so fa ilo ono. O o tangata fa maoni. A kupung fi ba inga ke fa maoni. A kupul me ile o la fou e ke fa maoni. I o ki fa maoni mua fe lo ma ke le ngale me la kupul ma ko au loku. Pa le pomu. Lunga le pasi. Ele o tangata fa maoni. Amene. Fe vai ai kongu ia se me po wal wakul fai fe au saule ki a kongo al wakul awa o sau ai fa pusal lawe o lungal pas fa pusal lawe o chono lo fal fai ngalwenga pe ke lele ai lungal Facebook ka ma yai o kang yau me o estanga ta fa mauni fai kanga kanga yo ka fa mo miel fa mauni. Amene ko popo ko fai mo miel fa mauni. Aves patipate viele li talo mai lo lima pe fa fia. O so fa ilua fe lua suma le ono mo mia e fia fa alia le fa maoni o le atua. Il tangata. Say amen. Yoi. La me kupu kongolo ainga. Pe fe vai ai pole alimen tupu. Mo mia la o tangata fa maoni. E uma fa yakul mo mau mkaukia le mkaukia o le atua me yo fe vai inga e sawa ile li. Amen. Mele le tupu fe mai Paulo. E talia fa ya fa inga o le me fa malo si volta to o te masania no tau talai o ke pole pe fa mai kanga ka ya o le pe vesi ko au loku amene ka se me ku mai tama o me ku mai tama ka u ile kalesia. Can you say amen? A vesi foi o malo to lua i se kaimi lo ke fa ya ku i se kaimi awa ave vesi so lo soli ele o lo pole ale upole atu nga e o lai oi amene. O le tangata fa maoni e o so fa ile lua fe lua suma le ono sa auni atu mo lua suma le ono o le tangata e fia ile upu ale atu e tu lunga la pet tu lunga la pet e fa la mai fa pe. God is good all the time. E ke fiu fa pe mai o sa ma lo tu spasi ono lo fa maoni la nga luenga o sa ma lo fa ilonga le mo waloi ono lo fa maoni o sa tofie pule me le ono lo fa maoni o ol pule a onga ono lo fa maoni ke fa ya ke oi e lo fa maoni na le fa mai tu spaia amene tangata le su e mai le atua o le tangata fa maoni me yo fe vai inga kanga kai kumule upu le atua e no foi le upu le atua amene se su e ya le ya ko po mo lua ya be doer of God's word. Se fai tonga menga li Yakopo na. Mo muli Yakopo. Yakopo mata mo fai upe lo sumalua. Se saunga. A ia fai o to mai ana le upe. Amen. Ai aua le na o na whaalongolongo iai. O whasase ina ai o to e o to. Amen. O le tangata na le mana o mia. So se ka ngaka e kumu le upua le atua. So se ka ngaka e ana le upua le atua. Ke le ngal kai meo vesinga. O lo ko aia. Amene. O lo ko aia ke kofi malia o ia. Pole ale fai mai wa pisa o walu ngala lo. Ke file mua o ia le ai mase mea ke popole ai. Ai te mafau ile atua. E ngalue mai inga ia amai le meta o le strategy. O le strategy o le awala e fo ia e whaafi tauli. Can you say amen? E ke la ngonga le mai atama. Po ke ku e lo kama. Po ke ku e lo kinga. Fe mai tama le ai. O makama e o maho makenge o e whait kala. Makala ngoma lo makua marko inga. Amene. Amene.
o le kele i o me au mai e le atua. Se i su e mai o e le tangata wha maoni le tono fe vai vai inga. Ave sa patipati e vi ele li il ne fiafi. Hallelujah. O le mana onga le iai o le upu le atua le upu muli muli lea. Wha atumu o le upu le li. Wha atumu i tātou i le upu le atua. Upu uma ia wa ia ku ia oe e alu ngere invasion. Wha tai le atua nei wha moe moe. Kami ngei o le se kitina au whainga luenga. Ari Jose. Kami ngei le se kitina au whainga luenga. Kami ngei o set up plans. Mole kau sanga fou. Mole kisimasi. Mole whai unga tau sanga. Ea. Au kākou. Wha tai le atua. Le kau kiseki ngā kunga me mangu ai le whiri. Whai tangata nei au tafa. O e ka penga wha mangu alia le whiri. Yoi. O le kiseki ane me pingi en mua ulo le whiri. Au ane i malo. Amene. Amene. Ya seki plan sa isi mo fai ungol kausang mako fo le seki o New Zealand. Ane me le seki i kaimin ngei. O le seki ngol me man malo oi oe le tangata o le atua. Ai ko ilalo popo le li o nei la lang. Ai sa pat se vi le li. Upu mua mua. Upu mua mua. Upu elua. Good and bad. First word, ele manaya. Amene. Amene. Ele mana omia ele atua itono le kalesia. Amene. Ole upulo na lua. Makuwa mga omia e tamai le kalesia. Waila utala. Amene. Ya. Waila utala ni fiafi. Lau malanga le nalu New Zealand. Momoli atu le ngang faftaitele le kalesia talo. Maisa pati mo talo. O le tala ia e sau ma Iakopo. O le upumoni. E le fai ngofia le fo ia e sau e fo ia Iakopo e fo ilo na uso e sau. Amene. Amene. Vai vatasi le upu. Le upu uso. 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 Brothers. Nei tel talvo. Ata ula le uso. Makuwa close fa pea. Kwa pipi ia loto. Alemen tupu yang aku pun fe vai vai ili ba wali iyo e sau mai Iakopo. Amen. Maka kia ia ole mana o tal sanga. Amen. Okay lo. Ya wasil fa umai ta tulanga sa tulai mai. Ele iai masemen tula ili ba no for few mai for ya. Pastor Luma. Can you say amen? Nei masemen tupu va no for few Pastor Luma. O se uso ma fana tele maftanga. Ise men tupu. Keringo ino umaliu mai malai. Ia faltua. Soli, quaster ali ali o matou loto. Wau, ia il baba ingol ainga. La wau kilo, ola. O pawal me langa mai kiau. Return the favor. Return the favor. Return the favor. Kai mi umai o ko maku New Zealand. Le misia au na ia. Amene. Faafe. Ko ke aku mako fangau faafe. Amene. Amene. Say amen. Faafe. O kou mafkanga e mua afe mai ke nge i trap mai se mea moka maiki. Kwa o e fa pena e faafe a auto. Amen. Sorry. Ia fa kaila ia tama. Ele o file muro ma fa malo uloto. Au sau fo. E makuale ngofu le kanga kauhana. Amen. Say amen. Ala ye me la tupu le va. This attention. Ye me la tupu le va. Al mele kupule ba makwale ilo ape fa fenga so. Mele le fa ko fa le nganga ka komea. Kau ke mafana fanai. Can you say amen? Savali fa le nganga, ola fa le nganga, tatou te mafana fanai. Keilo. Kau kia ia. Fa kalima ko visa. O malanga le alo. O wala aulo le teine, makau kia o le atua. Ai masangi le upu le atua ma e ola im tatou ola ai. Fai ai tamava noa mo oe fai e kapengang. Asfarai le la umale national. Lo sa fa ile la umale su engale al malo ria 8. Lo fai su engai ba yusu. Drop mai tama. Kango e texe kenga ngai fai ko visa. Fa mole a mawolo visa lo tama. Wala au mai lo alanga. Kam fai se urgency. E fai ile fai se me urgency e fai is mai ile visa fiu. O meli lo yai ovatu. Fa mole. Mawolo visa lo kama au mai. Ale ai. Ya
Fai se mea ina ia vave mai fa mo ona yele maliu lo te mana o ya lo tama. Kelo lo meli teine les faroili. Moelpo ke ala kaya ai vini mai makui. O le ofiki mai ka visa. Can you say amen? Al mana yo ta visa. Fai mai mfenta only one way. I'm fine to talk for like titi pa se ya lula yeso e os pa se to sa wa. Se wa mafanga fanga lo loto. Amen. Al mele lo loto. To titi ne yo all time mai yele biso fiu ke manga o ya fiu. Hallelujah. Praise God. Ya e o ela sunga fua. O te yal fai mai elo las faro ile ave tu si fale tua. E ave tu ile solulu. O va ku ma bole se kai. Fiu e ka mi ngoi ke lingo e. Le fa la be lambe ali ti apolo ile ala. Amen. Can you say amen? Can you say praise the Lord? Fai mai angelu leng sau mai rungal angelu tau. Bole bango sau. Bole bango fio o ka mai o fu me o mai la ka fe au. Wai fa lave ale ka wala nga pingi rungal bangi mongimo. Ave sau tau lang pati vi ia leli. Asunga fua a to ma ko fa ka kiri o laku mau pa se vi ia leli mau fo. O va no fo ina fa il pa se ni ka ki o le tu. Walu. Au kene no ingole o fe au le ta oto mo tatou. Amen. Lewa nga lue lunga. Say activate le upu ale atua. Say praise the Lord. Sorry. Ya fai mai ko inga ko ngilo pase se o fulu. Bo kale wale au ko fa kali lo visa polea ko ngilo pase se fai umal meu fikala ile tu fai. Me kam fai. Sau piki ko nga ya alfa asu. O fa asu nga fo tonga le wo fa long atu. Ya 24/7. Pe lusu fa etu la pe aso ato. Pato am fai alo kelele ngange. Ale ko afifa asu tonga. Pa taya ya sieni. Ave spat afifa asu la tonga mo New Zealand vai sieni. Ave spat via leli. Say praise the Lord. Sieni ole alo o te fai ono o poli ma fo. Laku am fai fa asu. Au mea ia loke mga au kile o poli so ofu. Paul mea ave mea se ave so soani. Se iloa le tino le alofa. Say amen. Au wale. Alu lunga le o saungi lunga le vale le walu. Amen. Ke alu. Au loto le ainga. Kwa le file muwa. Ia lau oli tu ia talo esi mele le mai le tu ia tatu amen ka ko ngalulu ai pel mele a o fa na ula onga ku ia ka kalo a o ma tu ngalwenga pingi ia ka kalo amen pingi ia ka kalo ole ale me ku po ol fa ngalwenga si la fia ta mata to lo tato ngalu fa tasi amen pe bala au mai ata ma es ka mo masanga fa menga sengi ale mauri runga lang ka vale la walu ala tu ia ka kalo fa soa ai ala masanga pe 5 posta fa soa le alu lunga mingu ke kas amen tu ia kalo say amen. Can you say praise the Lord? Oli talo mai lo lima ya via leli alu va lele le no pa wan mele ya tau all confidence al fa inga le ola ufa longo ya tama e sao lo first step o lo ya tama o ya ka ko nga amen yang ngok sao lo ngok walu va le lo nga le la sime ko pole o yo awal malanga amen walu o watu le alele ya o fa inga la le lo to lo fie tu lunga whatsapp pe ye folinga mai story pe story al kengi ai le lo o la mister kengi ave sa po via le ya pe ye fa pena le wingo so to lua ya wal watu lola ia le news ma to fe lo o lo ke la ko il vale ala fo ilo o skenyo ocupa ia ila lo le motorway ya e fa itu lau te la to il vale e fa fo itu la stay mai ni pe fia ilunga I au kilani male lo to le ma kwa sabe o tama amene ole ale me tupu o talitonu ile atua o lo fatali mai tama ile ala amene alua yakopo mal mauti no yakopo la mo atu le atua kwa kele men kukupu le ala can you say amen halu au lo to tinama tama talo atu ya fa foi tu fa fine o kelo foi kalo foi o ali io ma yava ma wano fa matala pul kalami salatu siti atu foi fa ngama langa markaku matatu ota elo la ko fa ko mai kaya tayao ave so swani
Elo si ingole ave. Tayao ave so swan. Okay. Ready uma me uma. Seki. Ya la tuna isi fai au salongo tumultonga au mai. Hallelujah. Ya tapena. E mau tapena le mau ke o lunga le ala sole ale nga lue mai le mele anga le mana o le mele o le no fatas. Can you say amen? Sawo ka ke va iva. Ole mai. Off mai pulan maka ka va pe telefone. Ku ese lo ke phone. Au nge ko so ka ile se leo ai ni tayao nei. Tu fatas loto ya tama manga le ko ke lo. Ele fuangal makoko ngai ko se fale. Kwa foi ko ngol pakai ngai fea. Ole mea o matou mau e Paulo. Ka folar ko nga fua ka ai seki ka penga la ka ko wa matou. Ai le tai ao. Ale sa on fa ko iva ke lo address on me fa mali. Mai le ai. Fa ko bili fa lo mo sinapi. Bili le kali fa ko vili lo ai tali lo. Tali me sinapi le acha me va iva fa napi. Wa ku solea. Mai boy Alofa malol malang man me fa napi. Ke fia mawal address on me fa yen maliu man mena yen lo matua. Fa moli ya. Mai ya okay la. Mai tali sinapi. Okay la. So wala aula ya pe fa tanga mai address. Can you say amen? Say praise the Lord. Elo. Alu ta vale o luanga ele ko isi me o iya. Ya wa fale sa ya mo ma telo bole to ya amen. They live vala au sinapi ka mai. Okay bi ya leli. Ato bolo. Okal maka ukio le tu. Amen. Aku fa kula wa nga ya. Awongi ese me ngase awal malo vale awal fiki vale falong longo ya tama. Ai ka kallo ala fo ma ikua wa ule ruma. Ai ka vale ka kallo tu sau Samoa manuia feilo ai. Ma ai ku ale nga yo yele tu sa uma. Amen. Wole tu sa. Amen. Say amen. Mai ya tamale courage loto. Alu tono fatino me o. La ku feilo ai maltina ya ai tu ivi. Feilo ai mal fe au. Halu lo mal mato pol kalami. Fatino pol kalami. Kelo. Malue mai ya tamai loto ina ya to fi malie au mai lalo. Leise la unga. Leise leo pe leo si fanga leo wa. Avel men fe mai tamai amai. Amen. Kelo. Atala umale so swani. Ai u fale mai ton pastaluma. Lu fale me pastaluma. Feilo ya va iva. Feilo ya olo. Feilo ya atofa sanga. Wa malingilo i matal fa fe. Am sa patipate li yale. Can you say amen? Au fai pia matou tala. Ya. Au foia, ila falongo ina nata. O ke la ngonga inga mai atama. O lau piko ka nga alu ilalo. E alango fai ku almelia. Ya eilo, o kai melo vesi. Ma fa ya tama po o e fai el fasa onga. Po o e ka nga alu ilalo. Amen. Ole si le mele pelen sai le mema kuai inga fix ka ko fa vita urin fe vai inga ola akele lo po ai pen fa mai yosa o a u ai masa ngin fa maulalo amen ke la ngonga mai tama you're the one should go down first amen o yal mo lalo ari lalo oi ngai ke la ngonga lo tu langa ngai sawai elo alu e mai tama fai po kalame le me Fau yoilo ya pastaluma masiava no matokte au wai toi sauninga ole faltu me yaleli elo o kale manguia ole tu e umale so swani uma wa ngai uma mai o fainga vese amene ko vai mele avesa patipate vi yaleli faintana vese le hak faintana vese le oppo langa foi le fale atua uma tangata amene mano walu malo mautinoa o fana wale atu wala o fana wale atu wale anga yatu amene wale mele fa il fasa mo tatu tatu galesia pulo wa ya se ko inga pulo wa ya se ko inga lengo fongo fo ya ko ing yo ko aing amene pulo wa ya ye ko ngale fa la ya wa ya wala ya alengo mo fo ko aing e kele ila ngonga mai le atu wa ka ngo o kai mi ngalu mai tama tono le o pokalam but can you say amen? Say praise the Lord. Elei ko kuwa se sikaimi pe yol tale masanintal no ina e fiulungo so atau elei ko kuwa se kali mai pang kale sikaimi onei tate feilo ia ma oil partaso amen kuso ka penga uma ka feilo ai o me uma amen mako feilo ai fia feo fo tai fusi
Alu pokalame. Tele mana oi fa sa fa la vela pokalame tasi ole aso. Pa wal me yatau. Ma fan loto yatama. Fai uma me uma. Okay me uma vi ile ali. Aso mulmul asforai. Bala awa te pasta. Kau ke fia felo ke longa. Toi titi a ono I tu la ma to share. Matala noa ma feo fo futa ile le yo le ali. Ave sa pati vi ile ali. O sauva ki afio. E mafa ma ya me le ya cha ulu fo ima. Pe ya mafa soa ma pasta luma ma manati. Ilo lama ota ile asolia. Ma fa mai mo ke os fale inga ka ofia. Pe ya mafa soa ilo lama ota ile asolia. O lau ke fa soa ilo uso. Sa I mai lo uso. Ile fa na wo lo uso. Amen. E fa tau ilo la utama. Can you say amen? Say praise the Lord. Ma fanga ya. Akalangoa mai. We agree together. Amen. La yaile mala ma anga ole tu. Amen. Imea uma ifa soa mai. Ufanya ka fo inga momo. Kaliye kangisi. Fusi. Amen. Eo oile o mai. Eo mai maloto. Amen. Avisa pati vi yeleli. Vai tava tasita to autu le fia filne ia. Au tupu fe vai inga yate auto. Ina ia faalia ai o e fa maoni o yate auto. Sa yail tension. Amen. Sa yail fe vai inga. Sa ili maitama e fa maoni le upu na tala no ai o fiu. Amen. E fa maoni le upu na tala no ai o luma. Ale fa maoni le atua. Ave sa pati. Ave sa pati e vi yeleli. Ngalue e yai fe vai inga ai se su e mai ele atua. Melenga uso el peselia. O yai le file mu I pupuanga. Se ko play mai ava mul pi fa mul. Alongo ya. O ame tupu chono la inga. Ame tupu chono la ungaluenga. O lo o yai file mu ole atua. Ai mai sa pesa fa yai o tangata ole atua. E masani la na. Amen. Tatuk te masani le upu ole li. Samuel fia. Hallelujah. Atu pes fatasi peselea. Hallelujah. O yai le Bese ai. Ingat. Hallelujah. Sa ini maitama ile tangata fa maoni sue maitama na selangono Yakobo bena watu Yakobo fa mawalunga foilana ana yalangona letu o iyo tangata tawona fa mawalalo ilo nausu ale selangono esa e fa mawa ai be esa ilo na lefia na tatala e saulo na luto e se fa alia le file mo le atua I totonu puanga ma fai mata pese ai mawa tu atu le ya no tama ata tere tama ila upu ne ya fiafi ma to tapena o lo ya ila wo fio I fe mai fa ai lo ai tangata fa ma o li ma to ya bi ya lo swa fa Yesu amen ma amen. Ese malo simai e fai mansa ao Yesu Italia tua o ele ina peita o se fato
la tanumia ai wale ola ile tele olotia ai na wasulu ia o ile Tato Pesel. Ona apa mai ilea ole atua ino oranga leanga sa Kalesia. Tele yol fe awele te ya umai nei fe au tato falongolongo ai. Amen. Say praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Tele ya. E ya ibe singa lai lumana ai mai. Hallelujah. E tele lo ale wata umai ele atu al fe awle. But be careful. Amen. Hallelujah. Tele ia fafita uli la yanga mai langa tato tele to sa bali se taimina ore askurimi. We are facing struggles and problems in our ways. Waso ngatai ending time. We are facing problems. Ya etal tonu yai ile autul nei ole vayason nei invasion. Kele fe vai ingala yanga mai. Por le alma tango fio le mena teno foi. Por le ale aulele. Ia e lo wata pena le ola fo. O le alofa tunoa ele atua. There are so many problems. Hallelujah. Ele leile atua. Por le alma na yo mena teno foi. Ya lo, you are to be careful. It's a tau. Ona e saunia lele. Ia le ali. Le wala ina mai le fe au le mo le ainga o le atua wata ia la tato va ai la fa malu mai la ngata la paulo aso e ngata ai e o mai ia so fa ngata le tato te yaso e ngata ai le so se tafa o le la lolangi fa tau no ele atua me uma ba taua misa mai fea fa mai yesu o mai misa. Yo mai taua ending time aso e ngatai leke sabale kele ko yes kaimi fa be fa kwa yo ki fa by ending time. No, we are facing ending time. Fa mai yesu ele mamai le tupulanga le nei ke lo kupulanga mai yesu. Amen. Te lo tupulanga male alo le atua wa wina mai mo e ta pena yo e aso fa yatala walba tur tavale e ye fika la kwarka ka so ele va pena e lungo le ala la tuilo fale au meto to. Hallelujah. So se me e ta fai molele le yo lo wainga so ta milo mai le nganga o lo na taimi. Hallelujah. Aya. Hallelujah. Fe vai inga sawe au mai o oe e te tu ele marai o el changata ele marai a tato o changata haya o oe o se fa maruyanga. You are a real gold. Oe ole auro ale atua ai se alanga le no fo ya tele o pulea o ta pena yoe fe mai Paulo. Hallelujah. E o yulu o lunga ator tu sile o ulu na amata mai ulu fafine
Maulu ta maloloa le fakwari o ki ko ulua. Sau le sia li le sau foi fakaka. Ke le manga o se kamai ki ke sau mangyanga sky di se. E ngo fakya oi awa o kilo ale lenga o ki ko e oki. Ave ese ko jail singa fa me o ke ka ngai le ngu. Ke le manga o mangi kanga ka fa fakaka ngale anga I. Hallelujah. A failo ulu awa ke sau mangyau me pe ye fili. Le ai kamai ki o mai mangi ulu fili I. Ya le sia le ka le fa ko amolu mai ko ngol farsa. Ai ngo foi ile fale ongo kari ongo. Hallelujah. Oka. Ai fa amolu mai ko ngol farsa. Fa que so mai ai. Ai fa mai ngo foi o. Awa pa ulai fai o. Ai nga hola mai. Hola mai le upo le atua. Ke lo ka mai kia. E ka fio o ri hao ki mer ka mai ki lungo le. O le tra ka ma ko la lo o. Kau fe kuli mai ka mai fiu. O so le mai o ka mai. Ma wal ma se fe lo a finga go fa kwa ngai. Pese al fo ka kalu. Ala mo e a sangaki. La mo e a Raymond. La mo oi nga ko ka kalu ngai mo mai I ko ke vala au le tua mo ko kulanga le lei. Ko wo ngia o nga le lei. Ai fa ko ke le man fo ka kalu. Pe an fa to le finga o lau. Taimi o lau sa ili le atua. Praise God. Hallelujah. Whainga o mea onga. Ele se. Ele kele ka alo ile atua. Amini. Amini mani maunga e kaswa. Mole suel kuspa ia. Lau wangale suel kuspa ia. Te e whaalongo pe sa ufa maile atua aweki. Kalatia mta upo e 5. Ono. Kalatia e ono fa upo e 7. Awana I whaseina outou, e le ulungia le atua. Fa mangingo ali le kaungo kako upu. Julius, ia? Awana I whaseina outou, e le ulangia le atua. Oi kau whalongo le upu. E le ulangia le atua. Ike ai maluanga ai mea leanga. Halo? Wa mo meo kai povi o ai halo? Ai sau whaongo mai lo po o. Io e pensa kama le lei fa sa un aku fallinga so le makwa elo a vi ia le tua alu e abel pace vi ia le tua ai fa longola o ele mawaku o ki fa le le ulu le kusile o lunga atu I fai upu lai lunga atu fai upu es furfas fai upu es lima haleluya amata mai tau mai mawal tato mau ile suluiva e tala noa I mo fafine mo lato mo pulo winga o lako ulu. Leke vai ai kangaka ia o fafine fai pulo. Amene. Hallelujah. E leo kalango in pulo. La tala noa mai ole mea. Hallelujah. E masiasi al tamalo al ngofa fa umi ole ulu. Ya ilola a umi la ulu. E leo eskamaloa. Kisa wa oer kama. A ole vale. Hello? Amen. Ina wai falongo le pole tu ale fai tau tu sile. Na fai tau le e mar tamaloa. Hallelujah pe a umilo na ulu. Mai vai le esele le mangai o le anga ngu Samoa ma le vavai. Amen. A le fine. Hallelujah. E ma pe a kango okino nga ulu. Hello? Hello? E ko inga ulu la pe ale ulo sa fa piko fa ale fa penga per ko inga ulu ngale o ki fa penga kenge o ki ulu pulo le ulu lo na winga fa mai fa ka mo fa po lima ka ko mau le ka ke ai mo mor ko ni tum ta po sumar tasi fa po forma le lima fa ai la por ale u pulo tina por pulo wa por pulo la fala por ko inga pulo io sawia ai a fa e umi le la ulu o le fafine o le mea le e vi ai o ia e vi ia ka mai pulo a wa fo ai mai lona laulu e fai mau fiufi atia. Wa fo ai mai lona laulu e fai mau fiufi atia. Ole me fafinge. Ole vale al fafine marcha malo. O mi le ulo al fafinge. Pu le ulo al kamalo. Ole fiufi le ulo al fafine. Ole pu le o lo laulu. Oka. Amene. Amene. Amen. Io e
Selemanga le sa we senga yes ya o mai tato fa longo ele fe awale tua praise God fa le la lo kama fa le lo kama praise God o ke alo wa fa nya uskaili lo ulu pe ke e va ai fa ngo o lois alfa fine fa mai a fa o ki po ole ulu pe fa ele fa pena a le pulo la male ulu ole o fini o lona la ulu o ma lor tato e kalesia kango e loke le ulu o ka fa chule oh what a hair what a girl o ya o keo o ya o keo ai lar tanga ai o man ele leile atua taimi uma mana ia o laulo na whanau o lato laulu fa umi ia vi ia le ali praise God ia leu tato ia le upo le atua leu tato whalonga pe ona wholaina le upo le atua le nei afi vi ia le ali le tato te iai fe vai a inga le ma tato iai i le whamaoni ia praise God ia ilanga leo le atua ia te oe whalonga le upo le atua le nei afi Fia lo loto le upo le atua le nei afi ia fo i le atua le inga tato tu la fatas tato te talo tamama to fa longa le upo le nei afi check tangata uma tamama to fa longa le upo le nei afi tolu aso le mato was fa inga tolu aso le mato fa taila wa fionga fa taila wa venga Sulu yo mato vai. Ale mana malama yo mato wala. Mato falongo. O mato langona. E yai tinga. E yai faingata. Awata pena I mato. Oni atali imani afafine o la wafio. Fato afi malie ina. Le lua afe luas furma le ono. Malue mailo wanganga pa ia. Tai matou yo Alofa. Fa mangalo mai I matou o tangata sala. O oi o leli I male faola yo matou loto. Ona o Yesu. Tama fa manuia le ekalesia. Fa manuia lau ekalesia ia ile pa ia lau fio ia ia fa manuia ngai mea. La sauni lo wainga tuua. Aftai la upul nei afiafi tolu waso e matautia lava oe mai le aso ngafua na poe o mai le nei afiafi hallelujah matou te whaalongoina le ali I ta pena ai le ali le ainga le na mat fatatia wa ta pena I matou amen o ani me tupu mai hallelujah praise God ma me uma wa male nganga le anga wa ma satani le aiso na manoa I loto lau whanau le kalesia le ola fau o le alofa Tunoa ta pena ai le lia lau au whai ngā luenga ngata fo I le o la tiu te mawhaiwa le malo company ma business I mai kalesia tonu fo I o na I o lato whale mainga ia iai lau whaamanu ianga lo mātou toma sau nua le ala le mana o lau toto pe ataliu lau whanau fo I le vi inga ia te oe lo mato watua. Whamaria le whalongolongo na I o mato wai mau penga ta whailangi. Ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene.
To God be the glory forever and ever. Amen. 2 more days. Koe lua aso le invasion. Koe lua aso aole. Tato wo oloi tapunia mea uma. Faftaile. Ile anga leima le anga alo.